สวัสดีครับ mehˍ le, สวัสดีครับ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Yaꞈ shawˉ naꞈ chi awˬ hk'e le, a sheh teˇ hkui hiˉ naˍ riˍ awˇ chi hk'e htaˇ heˆ le, miˬ heˆ a laˇ ve jaˇ mehˍ le, hk'a caweh jawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e te leh awˬ hk'e, yaꞈ k'aw jaˇ awˬ suhˍ kanˉ te paˍ teˇ g'uiˬ yehˬ chi mvuh ve, yehˬ suhˉ te chehˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ, nawˬ baˬ tawˆ la peuˬ law le hk'a peu-eˬ. Co paˇ teˇ k'o hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ mehˍ, co paˇ ve aˬ. Chi kaꞈ คอนโด ceˇ mehˍ ve le, hk'a caweh mvuh ve คอนโด hpehꞈ ve yoˬ le. K'o chi teˇ hkui ngaˬ สี่แยกศาลเด็ก lo chehˇ mehˍ le. Nawˬ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ sheh ngaˬ hpaˍ laˬ ve hk'awꞈ nawˉ law k'o hk'e shu yehˬ lonˉ te chehˇ ve le. Kanˉ te paˍ g'aꞈ baˬ hpoˆ chehˇ mawˬ le. Yawˇ g'aꞈ kawˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le hk'a leh te mehˍ le. Miˬ hiˆ a laˇ law k'o hk'e, yehˬ mvuh ve awˬ hk'aw chehˇ law k'o hk'e, awˬ baˬ hpawˇ lo tawˆ la cawˇ ve yoˬ le. Aˬ teˇ hkui teˇ pawˆ hiˆ peuˬ teˇ pawˆ k'o hiˆ la ve kaꞈ ca cawˬ puiˉ ve mehˍ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. A shawˉ naꞈ awˬ bon jaˇ.